nase Kerisia ya Katoliki ya St. Joseph's Nyamira ase omoiga oikiranetwe n'omujumbe omukuru West Mogrango Mosque Vincent Kemosi. Mosque Kemosi ni akomomoja umubunge horobisi Mosque Steve Mogaka asekeria kwerera setaro ya iraba menyi banyamira goika ase State House ya Nairobi asekeria akomomoja utumeka chipas chichiskuru echiagorete bene na kwerera mwaka 2027 mbachikoma kinga inki Kemosi akorete nabo igonki umujumbe horobisi aikiranirie mwandati kubeka max moisode yana iwo muchumbo mintagote umuchumbo ito agoteba ngabone gakie yaikire abantu mokobeka max na chaika abateringa Kemosi chate ne bintakorete nerate ne nako aorokie bintakorete neri agoteba igo nechipasiana imukiri komi obekira abantu oikire narubi iwaita yamagendero igotite ne tiase kina korete ande na kiago tumeka nande kuwebete igo bone gete tanganda eto como teria na atende nirasi chipasi chiana abeka abantu akaira narubi na meru chitaya chiane na abegete gaiga bwangire gochiokia nande ninchete no mumbekera magisi ngirane ebindegere nchiokia Taigoigo, mata arinya igesa tu abegete gosena abegete institute nero noere tara baba na chipasari basororo nkente neno mungiranie mba chibesa chichieto erindegere basome Taigoigo kaukwana kereke Kemosi gaere ganga yaye yugo chana inde kuborie kirogo kyobojumbe somwako 2027 asaire irenga nono ruseti wabisi taigwete bobe ekiagerani ga mentire chisemene family egento kerache komwari bagari nene na inde kwirane meremo 22 mwasira buya sana ondete yotwa etanete ondete yotwa manete nani no mwatebete ndatumuka nanche tasomo yomo kateba tiada atumuka nani ngakiende mugocha kondengerani nani no mwatimukia tingi wetibowe mwakora buya ekangari baga abana bare gukina njeno mungina twabarerire bono babeira bane na masomo na tigete nani nanyora dibaga nani kameta masomo komenta neyo ando mo ongero gokima igo bona ikiro gokima na ande pia moroti ande gakiende montige gatindi gota gwate kamugota konegera dia Mosque Kemosi ni gaendereire boigo komomochia Mosque William Ruto asekeria kweranga wetere ganga yaye yo komorigeria chikura cha 2022 nere gangenene yagerete agasirie kirogo kya kyobojumbe na kwerera bono asenga kiyeiga ni garemega yo Mosque Dr. Fred Matiang'i asekirogo kyoborai bwense asomwako 2027 Pedro kego Matiang'i lenga kige goikege ntanga na kero kingo korandeki koronde taiboigo igo 2027 aso mwana uyoito na itu tutage tukorobera nyuma erindegere gegoika 2027 tokoreki togwenere te konyari kana abantu baminto na itu chikura chetu twanya koira isiko asenga kieria na ije naona alenga asomo sikoyo William Samoei Ruto chikura ana morigere tichijinge sana nchi arengo ngate komenta chigaika pakike wokia nakagera kigagenda taiboigo Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyamira.